Bumba malayo, humabol. Agoy, nakuha si Manong. Alaka, Batang Pantukan. Manong Amada, Jetro. Bumba malayo. Kay Sinlaw. So, nandito na, 65. Genbugs. Sa kailan ng uban. Gentle Creer, Bumba malayo. Number 72, to kinsa man niya. Dayon, si Haba, Gian. Dayon, the Silver Dragon, kay Sinlaw. Laka! Hop! All shot, Gentle Creer, mga idol. Batang Pantukan. Manong Amada. Ay, Sinlaw. Alaka. Gentle mga idol, Gentle. Nagmumuna. Manong Amada. Bumba malayo. Kay Sinlaw. Alaka. Oh, padool tadi to, padool. So, nangunguna pa rin, Gentle Creer mga idol, Batang Pantukan. Wow! Bar-to-bar si Manong kung si Bumba malayo. Alay, si Archie malayo lagi na. Oh, Bumba malayo. Wow! Silver Dragon, na ikaw pat. Wow! Hala, Bumba malayo, humabol. Agoy, nakuha si Manong. Alaka, Batang Pantukan. Manong Amada, Jetro. Bumba malayo. Kay Sinlaw. Grabe mga bamaw kayo bay. Wala po si Jeter. Wala si Jeter tumunong. Wow, Gentle Creer pa rin mga idol. Gentle Creer, Batang Pantukan. Manong Amada. Bumba malayo. Kay Sinlaw. Halaka na. Hapit ba, hapit. Pantay tel. Lubag. Halaka. Tika na kamali si Gentle mga idol. Bumba malayo, umabol. So, the Silver Dragon, ikaw pat yapon. Grabe, highlight kayo ng 65 karon no? Ride ng Minsayap, kay Sinlaw. Hala, nakuha lang ka. Pinanggain na si Manong si Bumba dito. So dito yan idol sa Bukidnon. Idol Jumaira Alonto, shout out. Valencia Bukidnon po. Busog yan si Bumba. Morning idola dito sa Manila. Ito sa Asia. Malayo na si Gentle mga idol. Alaka, si Bumba humahabol. 50cc versus 65 mo. Wala po idol, Jumaira Alonto, wala sila sa hirap ako dito. Ito yung BFF ni RJ King Cobra, si Gentle Creer. Batang Pantukan mga idol, The Golden Boy.
Wow! Manong! Bumba! Grabe bumba oh! Ala ka! Ala, magkuha ka ni Manong ron! Ala! Ala, nakuha! Ala, nakuha si Manong! Ibumba na! Ibumba, ikadua! Oh, nasa ikapat yapon kay Sinlaw. Nakuha si Manong bay. So, maabol si Bumba kay Crystal Clear. Oh, si Fritzy na nagunaan ni Dol. Fritzy Clear. Ikaw pa, kay Sinlaw. Ikalima Sinbags. Ikaw nam Gian. Gian de la Cruz. So, mo ni highlight karon. Alaka, bakbakanay na malayo si Manong Abada. Grabe kusuga ni Manong oy. Ani Bumba. Alaka. Oh, kapit na niya maabsan si Fritzy Clear. Dito nagkamali si Fritzy kanina oh. Munti ka na. Alaka, nagdubol-dubol si Bumba. Alaka, malapit na. Malapit na. Nasa likuran na si Bumba malayo kay Fritzy Clear. Ay, nalanganin. Way! Hindi ka na. Grabe, gentle mga idol. Batang, pantukan yan. Bumba malayo. Manong Abada. Oh, si Fritzy lang nagunadol. Fritzy Clear. Batang pantukan. So, nasa pangapat si kay Sinlaw. Ala, bartubar na naman. Manong Abadaan. Bumba malayo. Alaka si Bumba. Alaka. Layo ka kay sinupahan. Hoy, malapit na si Gian kay Sinlaw. Ala, nakuha, nasudlan. Nasudlan pa. Ala, checker na. Ala, goy, nakuha may katulo. Nakuha si Bumba dito sa kurbada. So, first niya, Gentle Clear, Manong Abada. Bumba malayo, kay Sinlaw, Gian de la Cruz. Haba makapayag. Ajin Bags na yun, haba makapayag. Power kay Bumba, yapon ay. MJ. Grabe Gian, agoy nakuha. Ikalima gid Gian. Nagsunod na siya ni Kuan kay Sinlaw. Grabe ka highlight ang 65 mga idol.